Таатта улууһун Дэбдиргэтигэр тиийэр айан суола Дьүлэй нэһилиэгин ортотунан ааһар. Үс сыллааҕыта Ытык Күөл Дэбдиргэ хайысханан айан суола барыта оҥоһуллубута. Ол эрэн Дьүлэй нэһилиэгин иһинэн ааһар суол арыыланан хаалан оҥоһуллубатах. Суол билигин быстар мөлтөх туруктаах, курааҥҥа быылынан көмүллэбит, ардахха бадарааҥҥа буккуллабыт диэн олохтоохтор хом санааларын үллэстэллэр. Кыра массыыналарда сылдьалларыгар уустуктары көрсөллөр. Бу уолбут Оҥоһуллубута ыраатта эбиэскэ былаас саҕана ходусуулар туппуттара. Онтон бу уолун Дэбдиргэ Туора Күөл трасса уол диэн буолар. Ону буолла хайын бу манан кэлэн ааһаннар хайын буора кыһын ардахха бу бадараана биһигини улаханнык атахтаата. Барыта ол икки нэһилиэк массыыната барыта сылдьар бу барыта биһи үрдүбүтүнэн эбит. Дьиҥинэн ол онтон онуоха дылы икки эрэ километр эбит. Ону буоллаҕына кинилэр насыптан, гравийдаан кутан биэрэллэрэ буоллар ити айаммыт суолун курдук оҥороллоро буоллар дөссө кыаллара буоллар нэһилиэк ортотунан аспаалланара да буоллар куһаҕана уох буолуо этэ.